te kon pense nou te gen tan. Mwen pat konen tan kon kouri kon sa. Ou te grandi sou menm chemen, même ban l'école, même lève nan jem. Ou te kon kenbe même pou travesse, sans pas jen ki ten tombe. Yo te kon li, yo te kon di, nou semble ak de moun ki deja marye. Men nou te toujou fè tan kou se jouet, tan kou ket bak jamele. Ou te kon tout febles mwen te kon tout si ansou. Si yo te fè nou fè mè de jen, nou te kon lak la ta pran soin nou. Men nou te pe brise sa, nou te genyen, nou te pe beti amitié. Nou te kite an mou dormi, san nou pa jom reveye. Si m'te pale, si m'te zi ou sa m'te senti, peut-être jodi la vie peut apprend kon sa. Si m'te ose, leken tap rele non, peut-être mwen tap la ou protege ou an bag ou lesa. Lem tande ou marye, mwen te souri pou moun pa wè. Men dam te gen yon ti la mort, m'pa jam di person sa. Yo di se kolè ki te ravaje ou, yo di se presyon ki te twa. Men mwen konè si m'te la, m'tap kenbe ou jisou kalme. M'regret nou pat gen kouraj, regret silence nou te chwaji.